Unammeqataasalerpoq nuna tamalaat unammineranni Cypernimi unammisaqattaartoqarnerani. Naluk Christoffersen. 18-ilereersimanngikkuni 17-iinnarnik ukioqarpoq, maanna Danmarkimi najugaqarluni ukiut. Aappassaa maannakkut Danmarkimi najugaqarluni suloqarnermik annertujaamik aallussivoq. Københavnimi maannakkut unammisartuuvoq ukiullu ingerlanerani unamminerit arlalialussuit aqqusaartarlugit. Ceciliap aamma iligiiaarneq pikkoriffigimmagu pissanganarpoq una unammineq malinnaaffigissallugu unammisassaat misilittagaqartorujussuannginnamik aamma Naluk aatsaat nunarput sinnerlugu unammiartoqataavoq, tassa 2018-imiilli Arctic Winter Games pisarnikuunngilaq. Piukkunnartut akornanniilereernikuugaluarpoq Maluk Christoffersen ukiut arlallit matuma siorna. Taamaattorli tassa 2020-mi Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut sapaatip akunnerujunnaartorluunniit unammersuarnissaq taamaatigineqartoq nalunaarutigineqarpoq. Taavalu taama 22-mi pisussaagaluaq 23 aallartilaarnerani pisussanngorlugu kinguartinneqarluni. Nikorfaffimminnik paarlaatereermata unammineq aallartissinnaanngorpoq. Aqagu nalunaaqutaq arfinermut nunatta nalunaaqutaa malillugu kalaallit Ungarnilu unammisussaapput. Taanna unammineq aamma KNR nittartagaa atorlugu, KNR YouTube-kanalia atorlugu toqqaannartumik Danmarkimi aamma Savalimmiuni isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Unamminerullu naammassereerneranni aamma YouTube-pikkoorlugu isiginnaarneqarsinnaanngorlutik taakku ilineqarumaarput. Ukrainemiut suloqqamik siulliullutik aallartitsissapput. Vyacheslav Yakovlev serves to Maluk Tiger, love all, play. Fault, service over. Kukkusoqarmat tassa. One love. Katjaq kivippallaarlugu aallartitsisoqarnerani tassa kukkusoqarnera nalunaarutigineqartarpoq. Tamarmik maannakkut ataatsimik pointinnassimalerput. One all. Sakkortunaarneqarmat aappassaa nunatsinninngaanniit unammiartortut pointinnapput. Maluk Christoffersen aallartitsivoq. Illuatungaanooriakkili portunaajallammagu tassa ingerlaannaavik. Vladislav Yakovlev natermut tutsitsilluni akisivoq. Inorsilaannguarlugu illuatungaanoorlugu Ukrainemiut pingajussaat pointinnassutaannik. Vladislav Yakovlev. Tassa illuatungaanoorneqartoq. Correction. Wait. Dommerip pointinik allattaavini iluarseqqaalaartussaassavaa. Tassa Ukrainemiut sisamanik pointinnammata nunatsinninngaanneersut marlunnik pointinnaqqasut. Service over. Maluk Christoffersenip qassutit qulaatilaannguarlugit illuatungerpiarpiannguanut ammoortumik tutsimmagu aatsaaginnaq Imaluunniit illuatungaanoormagu. Ukrainemiut qassutinik tutsitsinerat pingajussaa pointinnassutigereerlugu taamaattoq suli pointinik marlunnik kinguaqqalaarput. 6-3. Titarnerup ilorliup. Are you sure? Yes. Correction. Service over. 4-5. Ungataani pimmat aallarteriarlugu kukkuneqarmat nunatsinneersut pointinnapput. Service over. Tassa 6-4. Sukkasuumik illuatungaanooriniartarnerit taakkua sillimaffigeqqissaagassaamik. Kunnattuungalaartumik illuatungaanoorisoqartillugu. Soorlu Ukrainemiut taama pisut. Service over. Alu Christoffersenip pointinnassutaasumik illuatungaanoorpaa. Taamatut tassaajunngivissumik Malu Christoffersenip illuatungaanoorpaa unammisamik akornannut suloqaq ingerlaartillugu, kia akiumaarneraa nalorninartugut inissillugu. Service over. Illuatungaanooriarneqartoq. Ceciliap aallartitaa portunaajallanneqarmat. Vladislav Yakovlev natermut tutsitsilluni illuatungaanooripallappoq. Fault. 8-6. Ukrainemiut pointinnaqqipput. 9-6. Aallartitserialernermi nalornisuugami. 7-9. Qaninnermuussanerlugu imaluunniit Malu Christoffersen aamma mikinnginnami qulaakkuminaalluni. Taamaattumik 8-9. Marlunnik malittuinnarnik nunatsinneersut pointinnapput. Malu Christoffersenilli illuatungaanooriakkani iluatsinngimmagu Ukrainemiut qulissaa pointinnapput. Service over. 9-10. Cecilia Josenius aallartitsissalluni piareerpoq, portunaajallakkaluarpaa. Yakovlev tungaanoorsimasuupput immaqa sakkortuumik. Illuatungaanuugassaa anisimmassuk. Tamarmik quleraarlutik naligiilerput. Angutip akisassaanut inissittussanngoramiuk. Service over. Akiuminaattumut inissittariaqaramiuk. Qulaallugu misilikkaluarpaa iluatsinnaguli. Minutsilu ataaseq tassa missiliorlugu maannakkut oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Malinnaaffiit tassaapput ullaaroqaluta ullumikkut suloqartunik isiginnaarpugut. Kalaallit Nunanut Allanut unammisartut Ukraine ullaaq manna unammivaat. Unamminerit siulliit sisamat pereerput. 20 seconds. Tamatigut Ukrainemiut ajugaasuusarlutik. Thank you. Line judge, thank you. Angutit iligiiaarneranni Sequssuna Fleischer Schmidt aamma Julian Arlett unammillerluartorujussuugaluarlutik setsimi siullermi. Setsip naajartornerani unikaallattoornertik akisunaarpaat. 11-10. Play. Attorneqarani suloqaq anivoq. 12-10. Taamaattumillu Ukrainemiut aqqaneq aappassaa pointinnallutik. Service over. Sakkortuaakasimmik illuatungaanerugaluaraa Cecilia Joseniusip akillualaavippaa. Ukrainemiullu illuatungooriarnertik taamaalilluni iluatsinnagu. Aninngilaq, pointinnassuutaavoq, aqqaneq aappassaa. Nunatsinninngaanneersut pointinnapput. Titarneq eqqorunarpaaluunniit, titarnermut tukkuni annerussanngilaq. Service over. Cecilia Joseniusip anaanerliormagu.